Categoría 250 para expertos. Parece la tabla de los 15 segundos. ¿Quién saldrá adelante? Nervios, vamos a ver quién saldrá adelante. Emoción, vamos a ver. se apodera. Será Darlen, será Noguera, será La Furia, será Alvarado, será Luis Martínez, será el Perrito, será de Costa Rica. Vamos a ver. Se fueron. Allá va el sonido del 15 adelante, cumpliendo lo que dijo, que a Franklin que buscara por dónde pasarla. Allá va adelante y Alvarado de segundo. Allá va, Noguera va de cuarto. Luis Alvarado. Allá va. Sigue Alvarado de segundo, darle de primero. Ahí va Alvarado de segundo. La Furia del tercero. Luis Rodríguez Dávila. Allá Luis Martínez también en su regreso. Luis Martínez por encima de todo el mundo. De los ojos claros. Y de último. Ay. Vamos a ver. Tiene la primera posición. El sonido del 15 Cártel Antigua. Con mucha distancia iniciando la competición. Antigua sigue delante, detrás sigue Alvarado, La Furia del tercero, de cuarto de Costa Rica, Darnell y Alvarado, lo que siempre se esperaba. Ahí está. En la pista me parece. Noguera ahora pasa al tercer lugar. Por favor, Noguera va de tercero, Luis Martínez de cuarto. Del piloto capitalino Ha tenido un accidente La Furia. Arriba en el salto. Arriba en el Darnell sigue dando ventaja. Alvarado segundo. Con el arte en la Antigua, primero Luis Alvarado. Darnell primero, marcando la pauta. Alvarado de segundo. Tercero Franklin Noguera, cuarto Luis Martínez. Noguera va en el tercero. Y Sandy Núñez de quinto. Luis Martínez de cuarto. Vamos a ver. La ataca por fuera. Con lo mismo, ¿no? Ya Sandy le rebasa a Luis Martínez. Agresivo. El personal médico de allá, por favor. El personal médico. Por favor, el personal médico, por favor. Cuidado allá, cuidado. Cuidado, por favor, el personal médico, ir allá, por favor. Bandera roja, van a parar la carrera por Atención, la caída. el director de carreras, Saturnino Ramírez. Parece, vamos a ver. Por favor, personal médico, vamos a ver qué decide el director de carreras en estos momentos. Pero es bandera roja. Bandera roja. Para la carrera. Por favor, la señal de la amarilla, subir arriba. Detención de la carrera en estos instantes. Por favor, detención de la carrera en estos instantes. Allá viene La Furia, parece que está bien. Ojalá que todo esté bien, que no tenga nada y que pueda seguir corriendo. Como todo está torcido. Eso, campeón, eso, campeón. Mira. Él se dio duro, sí, mira. Un chin de agua ahorita ya. Estamos ready. Un desayuno con limón, ojo pelado. Sí, ya ese muchacho va a estar ready ahorita en la segunda.
15 segundos para reiniciar la carrera de nuevo. La Experto MX2. Aparece la tabla. Experto, perdón. Vamos de allá. los 15 segundos. Vamos a ver de nuevo. La adrenalina, la emoción. Vamos a reiniciar la carrera. 5 segundos. Se fue Dani adelante. Alvarado pegadito de nuevo. Se metió el perrito de segundo. Sigue el Alvarado. Llegó Alvarado de nuevo a la segunda posición. La Noguera ahora va al tercero. Allá Franklin Noguera viene tercero, el perrito Rodríguez. Allá van Alvarado y Noguera. Noguera por dentro. Se fue por afuera, Alvarado por dentro. Siguen de nuevo. Siguen acostados los dos. Ya va Noguera atacando a Alvarado. Darner sigue adelante. Se lo va a llevar, lo va a llevar. Velo, lo llevó. Noguera pasa al segundo lugar. 159. Luis Alvarado cae ahora en tercer lugar. Vamos a ver cómo salen de allá. A ver, allá veo que mantiene Darner sigue delante, Noguera segundo, Alvarado muy cerca. Luis Edward Alvarado de San Francisco de Macorís viene tercero. Ellos tres bastante rápido en la punta de la competencia. Luego veo ahí va Darner de primero, Noguera segundo, Alvarado tercero y Sandy desde el cuarto. Cruza Luis Alvarado, cruza y Sandy. Noguera tiene que tener algo, él va parado. Sigue Darner de primero. Luis Martínez. Ya cruza Darner, cruza Noguera. Viene Alvarado. Competición. Ver aquí. Está pegando un poquito adelante, Alvarado sacando un poquito atrás. Por la parte de afuera. Vamos a ver. Franklin Noguera Jr., los dos. Aquí viene Luis Alvarado. El 159. El piloto Arturo Rodríguez, allá Cartagena. Arturo Rodríguez, Allá adelante Noguera sigue atacando a Darner. Está por fuera ahora. Vamos a ver, sigue Darner sacándole todavía, no puede llegar. Darner la Antigua, en los dos, en la recta principal. Se motivan los fanáticos, inmediatamente. Se lo va a llevar en los saltos. Sigue atacando a Noguera, vamos a ver cómo sale de por allá. Está muy pegado. Espectacularmente. Están bien pegados allá. Detener. Vamos a ver cómo salen. En la parte de arriba del salto. Sale Darner adelante, Noguera detrás. La Antigua, la primera posición. Le pegó un poquito. Los dos de la parte escondida de la Alvarado pista. sigue más atrás. Una diferencia ahora de un segundo. Darner sigue y adelante. medio. Es la diferencia por el tumbo velocidad. Ahora cruza Darner la Antigua. Franklin Noguera Jr. viene en persecución. Categoría 250 cc. Darner, Noguera. Luego viene Alvarado y Sandy viene muy cerca de Alvarado. Las dos ondas van y botando candela. Allá sigue Darner, Noguera sigue por dentro. Vamos a ver. Sigue Darner, sigue Noguera cortando por dentro. Con respecto al pelea en estos dos. La Antigua, los dos por la curva de la Por dentro Noguera, sigue por fuera Darner. Estaban muy cerca los dos. Ahí van Sandy Núñez y Alvarado. Un poquito Alvarado ahora. Vamos a ver. Esos dos pilotos dan gusto verlo correr. Se ha caído Lizandi, se ha caído. Pudo pararse. Allá lo está atacando Noguera, pero no puede pasarle. Está buena la piña. El sonido del 15. Sigue muy cerca todavía. Sigue atacando. Por fuera se va Noguera, por dentro Darner. Allá vienen los dos, bien pegados otra vez. Cuánta velocidad hay.
Noguera tiene que tener algo, porque no está acelerando ahí. Se han despegado. Alvarado sigue de tercero. Buena distancia. Ya viene Darner, Noguera sigue muy cerca. Mantiene Darner la antigua la Allá va Alvarado, el pueblano. Dávila, Sandy, Luis Martínez, Cerrito, cruza y mata el de Coco 210. Franklin Noguera Jr., la cabra de que cruza en la meseta larga. Vamos, Candy, atácalo y quítale la tercera posición a ese. 59, cruza Jack Dávila. Vamos a ver cómo va Darner y cómo va Noguera por allá. Cruza el piloto y Sandy Núñez el 139. Sigue Darner adelante. Noguera no puede darle casa todavía. Alejandro Fernández, el de la eterna primavera. Allá viene Darner por dentro, Noguera también por dentro. Allá viene. Mucha velocidad de Noguera, de Darner. Ya viene la primera posición del sonido del 15. El sonido del 15 sigue cumpliendo lo que dijo, que le iba a hacer su toyo al 210. Ahí está. Sigue Darner adelante, muy concentrado. Se cayó Franklin, se acaba de caer y se salió de la pista, pero no puede alcanzar los varados porque está muy lejos. Ahora Darner saca mucha distancia. Darner la antigua, que aprovecha y amplía distancia. Ahora viene Noguera el segundo. Que le quite la posición a ese, no tenga miedo. Que la coja arriba, que más velocidad. Que la coja arriba, por dentro, rebala mucho el motor. Tú sabes que cuando es así, tú tienes que usar la inteligencia. Usa la inteligencia para hacerlo más rápido. Se cayó ahí doblando. El Sandy. Franklin Noguera Jr. Sí, porque él iba pegadito de varado. Sí, porque tiene que dar seguir. O sea que a veces no todo el mundo puede reiniciarse de una vez. Creo que el problema es que tiene que hacer para llegar. Pero ya Darner si se cae lo agarra. Le pasa. Primero, allá veo que viene como un misil. Ah, pero se está acercando a varado el chamaquito. Ese abusador corriendo la prespecto ahorita. La primera posición a tomar el salto de Ya la había vuelta. subido el 15. Solo en primer lugar, no era cerrado más la distancia. Voto Factory Light. El Alvarado se está acercando. Franco Macorizano, cuarto, Jack Dávila. Dávila se está acercando. Sexto. Sigue delante Darner, de segundo Noguera, tercero Alvarado. Dávila de cuarto, de quinto Sandy Núñez, del sexto del séptimo el Perrito. Digamos gracias. La furia tuvo que salir porque tuvo una caída. Gracias a Dios no pasó nada, pero ya salió. Factory Five.
Auto República. Recordar que llegamos gracias a Auto República. Vamos a ver cómo salen de por allá. Allá sigue dominando Darnell. Sigue Darnell adelante. Noguera se ha pegado, Noguera. Encima. Se ha pegado. Franklin Noguera Jr. Se ha pegado pegadito. Posición en el número 15, Darnell la Antigua. Allá viene Darnell. Noguera ya le redujo mucho la ventaja. Ya viene Darnell. Noguera viene por dentro. Ya está bastante cerca. La diferencia es casi un segundo. Noguera Jr. Allá vienen los Está dos. cerrada la competencia en estos instantes. Ahora a tomar el salto de la meta. Cruza Franklin. Viene Alvarado, se le ha pegado un poquito ahora de. Lo tiene cerca. Va por dentro, va a atacar por dentro, pero Darnell no se deja. Lo tiene cogido. Pero se lo llevó. Aceleró Noguera. Y acaba de pasar a Darnell la Antigua y toma la primera posición. Después de haber caído. El hombre está de vuelta. Vamos a ver cómo sale por allá. Sigue muy de cerca Darnell ahora detrás. Y sigue asediando al piloto puntero de la competencia. ¿Tú crees algo? Amplia distancia inmediatamente en el centro de la pista. Sale adelante, Darnell de segundo. Noguera iba flojo para que se le pasara, para él meter emoción. Porque si sale adelante de uno, nadie va a ver la carrera. Luis Edward, disparado el 159. Sí, ese le va como Topila ahí, va parado. Ahí va, por la parte frontal de nosotros, el 210, la cabra de RD, por la curva de las paredes, Lotería Dominicana, cruza, hacia la izquierda por la parte de adentro, ahora se abre en la curva de las paredes a tomar el salto de la meta, a unos 4 competencia aceptable en el día de hoy a tomar el salto de la meta. Acá viene el tiempo Luis Martínez. Recordar que es Auto República. Si usted quiere un vehículo de alta gama, Auto República, capital de la República Dominicana. Recuerden ustedes que llegamos gracias a Factor. Sigue adelante Franklin Noguera con mucha ventaja. Ahora sobre Darnell. Darnell se quedó un poquito atrás. Alvarado está muy lejos. Noguera le dio casa, incluso después de haberse caído. Ya Noguera va trotando. Ya viene Darnell. A correr los Lakers. A correr los Lakers. Recordar a ustedes esquina. Estructura en el cuidado, muchacho. El puntero de la competencia, Franklin Noguera Jr. Amplía distancia. Ahora toma el salto de la meta, mientras tanto allá, sonido del 15, Darnell la Antigua, aproximadamente. Categoría pactada o pautada a 15 minutos más 2 minutos.
ventaja sobre Darnell. Allá viene Darnell. Y allá viene Alvarado. Muy lejos está Alvarado. Categoría Piwi, línea de partida. Categoría Piwi, ir a la línea de partida. Allá. Por el salto de la meta, Lotedón recibe la tabla. Y esto indica el tiempo de competición. Se ha vencido el tiempo de competición. Y solo restan 2 vueltas para el final. Recibe la tabla. De 2 vueltas. El Franco Mexicano. Eduard Alvarado. El de la ciudad de 139 Sandy Núñez, pero en la cuarta posición va el piloto costarricense Jack Dávila, el número 53 de Costa Rica. Acá el 55, el chamaquito de los ojos claros. Este es el piloto Arturo Rodríguez, un perrito de la meta. Mientras tanto, allá sale en el centro de la pista. Con mucha distancia. En la primera posición del piloto Dando Noguera, suavecito. Y ahora viene Darnell el antiguo. Bien atrás. Darnell Antiguo es el que va segundo. Hay que recordar que Darnell salió en la primera posición y duró muchísimo tiempo. Y que en el primer intento de hacer la manga, el piloto Justin Hortenson tuvo una caída, pero gracias a Dios, nada que lamentar. En el salto de la meta, el piloto de Franco Bike, el 210. Última vuelta para Noguera. Con mucha distancia sobre Darnell. Y recibe la tabla, indicando es la última vuelta para el piloto Francisco Junior. Última vuelta, el piloto número 15, Darnell la antigua, Luis Edward Alvarado. Última vuelta, pasando un poquito, el piloto costarricense Jack Dávila. Vamos, Alvarado, no puedes quitar esa tercera posición, que es Hay que tuya. pensar que Luis Alvarado tenía prácticamente 6 años sin montar motocross, regresó en la carrera de Jarabacoa y está haciendo un gran evento en el día de hoy. El Franco Macorizano. Vamos, Alvarado, tácalo, llévatelo. Alvarado, desgraciados, y se queda en la última vuelta. Y allá, No, venga ahí. con tranquilidad, con paz, sin dificultad, sin ningún tipo de problemas. Franklin Noguera Jr. Viene Franklin sobrado adelante. En la pista. Darnell detrás. Sin ningún tipo de dificultad. Allá en el último tramo de la pista, en la ¿Cómo parte de va? la pista. También va a Darnell, va cómodo. Mientras tanto de Darnell la antigua, es el ocupante Alvarado de la viene segunda seguido muy posición. cerca de Dávila. Santo Domingo también, capitán de República Vamos a ver si Alvarado Dominicana. puede mantenerla. Esta es la última vuelta. Piloto Johnny Castillo. Alvarado sigue. Y ahí está. Última parte. Noguera viene El trotando. circuito de Riverside Y MX se acaba Park de Cotupula anotar la Vega. primera Y victoria con del el día. aplauso del público. En la 250. Victoria para la cabra de RD. El piloto Ahí está Noguera. Acaba de ganar la primera. Darnell la antigua viene de segundo. Alvarado y Darnell viene de para tercero. Darnell la antigua. Y la tercera posición corresponderá en el salto de la meta Dentro, para el buen ataque. Franco Macorizano. Bien. Edward. Buena. Dávila. Jack Dávila quedó de cuarto.